So uyena muntu osukhetha ukuba uyena lo. Usumqambe manga wena. Uqamba amanga with a straight face and ungabi namahloni bonkosi. Angina choice ma, I had to protect lento esinayo sino-owethu. By deceiving her. Uyazizi ukuthi uthini wena? Ugaslight umntwana wabantu. I'm sure owethu la ekhona ucabanga ukuthi uyahlanya yonke lento ube wangazi ubeyibona mhlawumbe ubeyiphupha. Okay, ubufuna ngiyenzeni? Hayi, vuma iqiniso mntanami, uxolise, kodwa no, not wena. Waphika i-handbook kaGabriel. Warewrite yonke into. Hayi wena, so manje kufanele lo mntwana abone ukuthi wena i-victim la. Ma, uyabona sekwenzekile. Okay. Kwenzekile. I had to make sure ukuthi i-tour iyenzeka nomshado uyenzeka. Angisafuni impi mina ma. Awusayifuni impi? No, Too late. no. Too late. Ungayifuni impi. Uyazi into oyiqala enhliziyweni ka-Owethu. Uyayazi ukuthi injani bonke ubuhlungu bayo. Ucabanga sokwenzakalani mntanami? Le nto ngeke iphume. Let me tell you something ke mfana wami. Yabona manga? Lies have short legs. Sezwana? Gore o tlo dropa bomo mma rona ka engagement ya Owethu, ha o feditse o itse ke continue ka life ya gagwe ka ra gona sepe se iragetseng. Ai, Owethu ke ngwana mohumi, so o tla ba strong. Mara na ngwana o mongwe o tlo nyalana le bonko kante ha o na kutlo botlhoko, ha o tshabe khama na? Khama? Ee. Hai, ke khama ya gago Owethu ena. I mean, wa lebala go wena Mpumi gore ne ke lela every single day ko ga Thabete. Ga sena sepe, a le busy mo le monna wa ka robala le ena next door. Ba etsa happy family. Kante o mo itshwarela? Mo itshwarela. Batho, ngwana o na le sebete. Ga ana ditlhong. O itse gore o na le busy mola a nwa di-cocktail, a enjoya, a bina bakhadi ka lerago le le one. Ga se kgathale ka nna. Huh? So nna o batla gore ke mo forgive. Tlhe bana ga o nketse Mpumi. Mara nna ne ke ro rata bonko itse. At least ka bo e dirile ka dignity-nyana. Ke irile ka seriti Mpumi ka gore ke buile nnete. Bonko o paletse ke go bua nnete, he failed to come clean, so be ke bona gore ke mo thuse. I know. Le ke lefatshe la gago shem, rona o itse keng, ke a bona e ka re re ba khapi. Yo, ya Mpumi, ga re ke tsamaye. Owethu santse gore a bone gore ene o ba strong, otherwise re tla tlhola a ntse a embarrass, a tlogele bonko. Boya, nna nkutla pele. A ke re mama Ndoka se wa tla o emele. Ai no, ke santse ke tswe. O tla morago re ke a dumele. Sharp. Mayazi intombazana iphuma ekhanda lami. Yiphi intombazana? Amarona. Bengimbona izolo. Eh? Hayi, ngifuna ukukhuluma naye ukuthi abe part of le tour le. Ngithi ngifuna ukwenzela ubonke icase. Wangibhedela. Washo into engikwazi ngisho ukuyi-repeat. Oyithu ngane yami, ngicela usebenzise umqondo wakho. UMaruna akuyona nje artist, uyi-ex kaBonko. Ukuyabonaphi nje umuntu ehambe uyovisit i-ex ye-fiance yakhe? Mama ngitshela ukuthi professional. Bengitshela ukuthi ngakhuluma naye kanti hayi cha, hayi uyahlanya. Uyasangana ufana nse noma wakhe. Delulu better. Le ntombazane ibilokhu ibhebhetheka ever since kwa-announce i-engagement yakho noBonko. Wayekuya enkonzweni, waphuma kubaba wakho. Ngiyakucela ngane yami. Awuyidingi le poison manje.